Thengpi thengphrang kang-ar ajoine tomon tiprit langroi langjeng an sitame kang-ar asonsi nangmantanglo. Labangso alam aputhak mathaponsi All Assam Central Environment and Forest Protection, INGO atum pen pathirpiponsi Diphu rongsopi along kedo Sarada Pathu Aklam along pini adap porphai 11:30 apor pen thengpi ke lapen lo kacharli osomar atum aphan dali haihui keron mate kecho kejun ahormu keron asai dengpon. Bangso asai along NGO klembang akehai Sukur Sing Singnar jalinponsi klembang Nagaland MLA pen danglok penang an NGO along keklem kedam atum cherap chetodun. Ladet pen aphi Diphu Taralangso along kedo jutang aklam along sitame KCS mate Karbi Cultural Society amaiphu Humsing Bey pen jalinponsi ke-ongdung NGO atum thengpi ke-e asai dengpon pusi NGO klembangphu Sukur Sing Singnar ahin pen lamthe paklangpon. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong.